אפאר חדשים צוריק האב איך פארציילט א מעשה וואס איז געווען דא ביים רעבן ביים ציון מיט א דאקטער, דאקטער רייסבוך, א גאנצע מעשה וואס דער אייבערשטער העלפן זאל קענען מענטשן, ער געדארפט די ישועות, ס'וועבט זיך א ישועה, דער אייבערשטער וועט העלפן געזונטערהייט איך עס מעט שוין מגלה זיין ווען די ישועה העט זיין ווען שוין אינגאנצן געענדיגט, אבער איך וועל סתם פארציילן א מעשה, צוויי מעשות פונעם ציון פונעם הייליגן רעבן דא אין קרית יואל, און פארוואס פארצייל איך עס, נישט ווייל מ'דארף אויפבויען די אמונת צדיקים, איך וויל נאר וויסן, זאל מיר וויסן וואסערע אוצר אונז זיצן מיר דא, מ'זיצט אויף א אוצר, דא איז געווען די דאס יאר לג בעומר. ס'הייסט איז געשען געווארן א זייטיגער מיילעך וועל איך עס ברענגען כ'זאגן מיט נעמען, דא א איד דא אין קרית יואל א חשובער איד א מלמד א ירא שמים מרובים ער הייסט הרב ר' יואל אשר טורם ער איז א זון פון הרב ר' שייע טורם דער איד איז א איידעם ביי הרב ר' יואל לויפער הרב ר' בעריש לויפער זכרונו לברכה איז א זון און איך רעד פון ר' יואל לויפער דארף איך מיך באדאנקן ער נעמט אזוי שיין קער און באקט דארטן די מצות יעדעס יאר מיט אזא געטריישאפט. איז דער איד רבי אלישע טורם זעקס יאר נעבעך האט ער נישט געהאט קיין קינדער, די צער פון דעם ווייסט דאך יעדער איינער, פאריאר איז ער ארויף צום ציון ביים רעבן, פאריאר אז איך האב נישט קיין טובה, לויט ווי איך האב געהערט די מעשה איז פאריאר איז געווען לג בעומר פרייטאג, פרייטאג אין לג בעומר, ער איז געווען שוין נאך חצות, ער האט געזאגט ער גייט ארויף, ער איז געגאנגען פרעגן א שאלה צו מעג ארויף גיין נאך חצות, מ'האט געענטפערט קענסט ארויף גיין נאך חצות אויך. ער איז ארויף נאך חצות און ער נעמט צו זאגן תהלים, ס'האט אים גענומען דריי, איבער דריי שעה האט ער אויסזאגט תהלים דארט ביים רעבן. גענדיגט במר לבבו צעבראכן זאגט ער פארן רעבן, הייליגער רעבע, דו ווייסט אז איך נארמאלערהייט וואלט איך ארויף געגאנגען קיין ארץ ישראל צו רבי שמעון און געבעטן איך זאל זוכה זיין, זעקס יאר נישט קיין קינדער, איך זאל זוכה זיין צו קינדערלעך, אבער רעבע, איך ווייס אז דיין רצון איז געווען מען זאל נישט גיין קיין ארץ ישראל, זאל מען וואס מער זיין מובדל פון די גאנצע מציאות. זאג מיך מיך מקבל דא אויב איז א יאר, אויב איז א יאר מיט סייעתא דשמיא וועל איך געהאלפן ווערן מיט א קינד, געב איך א שמעון. געב איך א שמעון. זכות פונעם רעבן, אז איך בין יעצט דא, איך טו דיין רצון, בעט איך דיר גיי צום הייליגן תנא רבי שמעון אלקי און בעט, גיי צום תנא אלקי, בעט איך זאל געהאלפן ווערן מיט א מיט א יונגעלע א בן זכר. היי יאר. נעכטן, נעכטן, דער איד א שעה אריין אינעם זמן לג בעומר האט דער איד געהאט א יונגעלע, רבי יושע טורם האט געהאט א יונגעלע, געהאלפן געווארן, כ'צייל איך צייל מיט נעמען, כ'צייל די מעשה, איז זאל זיין זייער קלאר, במילא אז מען רעדט פון רעבן מוז איך מיך נאכאמאל, דא קומט ווייטער אריין ידידי רבי חזקאל בערקאוויטש האט ווייטער אריינגעקומען דא אין די מעשה, ס'איז געגאנגען אביסל דרומער געהערט די מעשה ער האט פארציילט ס'איז געווען א א מסיבה, געווען א מסיבה פאר די סאטמארע מוסדות און די גבאים מ'האט צוזאמגענומען די גבאים און רבי חזקאל האט זיך אויפגעשטעלט און פארציילט די מעשה ברבים, איך האב געקאלט רבי חזקאל זאג אים חזקי איך וויל הערן די מעשה פארצייל מיר די מעשה דברים כהווייתן ווייל ס'איז מיר זייער, זאגט ער מיר כ'וועל דיר עס פארציילן געהעריג נישט קיין שום פראבלעם. זאגט ער ווייסט איך בין שטארק אריינגעטוהן אין די מוסדות אין וויליאמסבורג אין קרית יואל איבעראל בין איך זייער שטארק אריינגעטוהן ס'איז געווען מ'האט געבויט די ווייט בילדינג דארט לעבן אונז אין ספינקא דארטן דעם ווייט בילדינג האט מען געבויט דארטן און מ'האט זיך מורא'דיג געמוטשעט צו ענדיגן דעם בילדינג אבער אויף נישט plain מ'האט דאך געמוזט האבן ס'איז געווען two thousand and eight די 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 שווערע שווערע צייט דעמאלטס מ'האט געדארפט האבן one point five exactly one point five און אויף די רגע, אויף יענעם טאג האב איך געמוזט האבן emergency 200 טויזנט דאלער, איך האב געמוזט קענען אטעמען, ווער ס'געדענקט יענע תקופה, מ'האט נישט געקענט בארגן פון קיינעם, פינף דאלער האט מען נישט געהאט אין טאש צו קענען בארגן, אידן האבן געקענט short sale ן הייזער, מ'האט געקענט טון זאכן, ס'איז נישט געווען די 20 טויזנט דאלער זיך צו קענען ראטעווען, ער האט געדארפט האבן 200 טויזנט דאלער יענעם טאג, און ער האט געדארפט אן איבערגעלט האט ער געמוזט האבן די נעקסטע צוויי חדשים. האט ער געמאכט ביי זיך, איין רגע, איך ארבעט דאך פארן רבינ'ס מוסדות, האט זיך אריינגעזעצט אין זיין קאר, זעט אויס געלט פאר געז איז נאך געווען, און איז ארויסגעפארן קיין קרית יואל, מזכיר זיין ביים רעבן, דאווענען ביים ציון, צופרי. א כלל, ער איז ביים רעבן ביים ציון, און די טעלעפאן קלינגט, און ער שטייט ביים רעבן ביים ציון, הייבט מען נישט אויף קיין טעלעפאן. ערלעדיגט. ער האט מספר געבעטן דעם הייליגן רעבן, איך בין נאר דיין שליח, איך בעט דיך העלף מיר איך זאל קענען, ס'איז דיין מוסדות, העלף מיר איך זאל עס קענען cover ן. ער איז אנגעקומען האט ער אנגעמאכט איין רגע האט נאכנישט געדאווענט, ער גייט ער גייט אראפגיין דאווענען אין גרויסן בית מדרש, גייט ער אראפ דאווענען, גייט אריין אין מקווה אין גרויסן בית מדרש, ער קומט אן זעט טרעפט ער דארטן א איד אין מקווה וואס בינדט זיך צו די שיך, האלט זיך ביים צובינדן די שיך, זאגט אים חזקי דו ביסט דא? כ'האב דיך פריער געקאלט, זאגט ער אה יא די אפאר אידן האבן מיך געקאלט, נעמט ער אה טאקע זעט טאקע א missed call פון דיר, יא האסט מיר געקאלט, וואס איז? זאגט ער קוק חזקי האסט מיר פאר א שטיק צייט צוריק געפרעגט צו כ'קען דיר בארגן געלט פאר די מוסדות, כ'האב נישט געקענט דעמאלטס בארגן, יעצט האב איך איך קען דיר בארגן, וויפיל געלט דארפסטו? זאגט איך זאג דעם ריינעם אמת, איך בין טאקע פון דעם ארויפגעקומען צום רעבן צום ציון, און האסט מיך אריינגעקאלט אין די מידה און איך האב מתפלל געווען פארן רעבן, איך דארף יעצט 200 טויזנט דאלער. זאגט מיר חזקי, דארטן אין מקווה האט ער ארויסגענומען דעם check book, און ער שרייבט מיר 200 טויזנט דאלער נא דער האסטו. פיין. האט ער אים געגאנגען, איך האב געזען אז דער רבי באגלייט, ס'פארט די באן פארט. זאגט ער, איך בין אהיים געגאנגען נאכדעם שטארק מרוגש, קוים ס'איז דא א אוזן שומעת און דער רבי באגלייט די גאנצע זאך, כפנים ס'איז דורך געגאנגען אפאר אפאר וואכן, און ס'האבן זיך געהאט שוועריקייטן אין די מוסדות, יעדער איינער איז געווען פארבלוטיגט פאראייטערט, די גאנצע ציבור ווער ס'געדענקט די או עיט מציאות וואס איז געווען, אה. אין א גרינעם טאג איך ממש געווען נואש, וואס טוט מען ווייטער איך דארף one point three, די איד call ט מיך אן זאגט חזקי איך האב דיך געזען בשעת מעשה דו ביסט געווען זייער צודריקט, וויפיל געלט דארפסטו צו קענען ענדיגן close דארף ענדיגן דעם בילדינג וויפיל געלט דארפסטו? איך גיי זאגן איינעם אמת איך דארף א מיליאן דריי הונדערט טויזענט דאלער, ער זאגט מיך איך האב געפילט ווי משוגע בשעת מעשה איך זאג עס, זאגט די איד no problem, אין וועלכע account זאל איך זוכן, אונז בענקט מען מיט signature, signature נאך אפן אדער עס איז געגאנגען עליו השלום וואס איז מיטגעגאנגען דעמאלטס, אונז בענקט מען מיט signature, די די איד עס נישט גלייבן, די איד האט זיך אריינגעזעצט אין זיין קאר, ער איז אראפגעקומען קיין וויליאמסבורג, אריין אין באנק, ער האט געטון די גאנצע אליינס, ממש אזוי איינער שטופט אים פון אונטן, גיי זיי דאס מסדר, זיי עס מסדר, ער איז אריין אין באנק און ער האט געמאכט דעם transfer, ער האט אריינגעשיקט די געלט אין די account. איך האב געפרעגט חזקי ווער איז די איד, איך מיין דער פארצייל מיר, ציילסט מיר א מעשה, זאגט ער דאס מוז בלייבן anonymous זאגט ער, ער האט דעם איד אפאר מאל געבעטן שוין לאמיך זאגן דיין נאמען, זאגט ער, דו פארשטייסט אליינס, איך האלט נישט ביים בינדן מיין שיך יעדן טאג און שרייבן טשעקס, דאס איז א זאך וואס וואס בכל אופן, ארלעדיגט, דער נאמען האט ער פאר קיינעם נישט געזאגט, ער האט עס געהאלטן ארלעדיגט. פאר אפאר יאר שפעטער האבן די האט מען געבויעט די מוסדות אין מאנסי, רבי שמעון זאנוויל ווערטהיימער האט דארטן גענומען די עול, ער האט געדארפט אויפקומען מיט מיליאן דאלער. און האט זיך זייער געקאלט חזקי טו מיר א טובה חזקי קום העלף מיך, bail מיך ארויס, איך קען מיך נישט קיין עצה געבן. און מ'האט אנגעהויבן, ס'איז חוץ געקאסט מיליאנען דאלארן, מ'האט אנגעהויבן, האט אנגעהויבן גיין נאך געלט. אינמיטן איין טאג האט זיך אזוי געמוטשעט זאגט חזקי פאר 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 שמעון זאנוויל, שמעון זאנוויל דו ווייסט, איך בין געווען אין מיין מיצר, איך האב מיך אויפגעכאפט, איך בין ארויף צום רעבן צום ציון, און איך בין געהאלפן געווארן. גיי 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 אריבער צום רעבן. וואס? גערעכט, ארלעדיגט. שמעון זאנוויל האט זיך אריינגעזעצט אין קאר, און ארויף פארן צום רעבן צום ציון, און זיך אויסגעוויינט, העלף מיר איך טו ווייטער ס'איז דיינע מוסדות איך try צו העלפן העלף ווייטער. שוין זאוול געענדיגט איז ער ווייטער געגאנגען בית מדרש דאווענען צו שחרית צו מנחה, איך האב פארגעסן דעם פרט, צו שחרית צו מנחה איז געגאנגען דאווענען בית מדרש, ער קומט אריין בית מדרש טרעפט אים א איד און פרעגט אים שמעון זאוול וואס זוכסטו דא אין מאנרא? זאגט ער איך האב זאגן דעם ריינעם אמת איך מוטשע מיך מיט די מוסדות, איך בין ארויפגעקומען צום רעבן צום ציון און געבעטן דעם רעבן העלפט מיר איך זאל קענען ענדיגן איך דארף א הלוואה איך דארף אפאר הונדערט טויזענט דאלער זאל קענען ענדיגן, וויפיל געלט דארפסטו? זאגט ער אים די סכום, און איך ווייס נישט די סכום וויפיל די סכום איז געווען, אבער אפאר הונדערט טויזענט דאלער, אזוי זאגט מיר חזקי אפאר הונדערט טויזענט דאלער, חזקי זאגט מיר איך געדענק נישט פונקטליך די סכום וואס איז געווען וויל איך נישט סתם זאגן, אפאר הונדערט טויזענט דאלער. די איד האט נישט געטראכט קיין צוויי, ער ציט ארויס א check book, און ער שרייבט אים אראפ אפאר הונדערט טויזענט דאלער. פרעגט חזקי שמעזאוול ווער איז דער איד? זאגט ער דער איד איז געווען דער שיך בינדער, דער זעלבער שיך בינדער וואס האט געגעבן דעמאלטס צוויי געגעבן א מיליאן דריי הונדערט טויזנט דאלער, איז נאכאמאל האט אים דער רבי געשיקט דארטן געלייגט אין פלאץ ער זאל נאכאמאל געבן די געלט, איך האב נישט געקענט פועל'ן ביי ר' חזקאל בערקאוויטש זאל מיר זאגן ווער דער איד איז, אדרבה ווער ס'קען פועל'ן זאל מיר זאגן ווער דער איד איז, דאס איז א וויכטיגע נאמען וואס מ'דארף האבן, אבער די מעשה איז א הייליגע הייליגע מעשה, די הייליגע רבי איז דא פאר יעדער וואס טוט פאר זיין מוסדות, ער באגלייט עס האט א פלאן, מ'ווערט דא געהאלפן, אידן זענען געווען, טויזענטער אידן זענען געווען דא לג בעומר ארויפגעגאנגען צום ציון. מען זעט אזאלכע אוצרות המופתים ווערט געהאנגען יברכך השם מציון, ס'האט מיך די וואך אליינס כ'בין געווען אין אין יוראפ האב באקומען צוויי phone calls איך באקום כ'האב אויפגעהערט ווייל ס'ווערט אביסל annoying איך זעה אויס ווי א ווי א צובראכענע tape recorder דריי שידוכים וואס זענען געווען די לעצטע וואך דריי שידוכים האבן מיך אידן געקאלט זאגן שכוח הרב שפיצער פארן ממציא זיין די די סגולה פון הגאולה נו מיר גייען קיין ניו דזשערסי צום ציון פון ספינקא רעבן מיר גייען זינגען גאולה נו דארטן און מ'איז געהאלפן געווארן אידן איך וויל מיך מיטפרייען מיט זייער שמחה זאל דער אייבערשטער העלפן פאר יעדן איינעם מ'זאל האבן כל מילי דמיטב. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די.